Escape from love. I cannot let you go, no, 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 no. Oke, Whiskey Nuri Bayan, burung kami bersertifikat. Jadi ceritanya Whiskey itu kemarin sempat mau saya jual sebelum FF Skill itu, tapi karena ya banyak yang nawar harganya masih di bawah, dan saya hitung-hitung itu rugi, geng. Jadi daripada saya jual murah rugi, ini saya latih kan tipis-tipisnya nggak apa-apa lah, pokoknya bismillahi, geng, pokoknya karena hasil itu tidak akan mengkhianati proses. Oke, Whiskey 1, 2, 3, tuh. Whiskey, Whiskey. Oke, tenang guys, ini lanjutannya masih ada, geng. Kita lempar lagi, geng. Oh iya, ini baju terbaru Jogja Free Fly. Keren, stop pokoknya. Whiskey, yuk. Menghilang-hilang itu, gengs. Whiskey menghilang-hilang, gengs. Whiskey. Whiskey. Wih, cantik. Remnya sayang. Whiskey. Whiskey. Good. Whiskey. Apa? Menikmati senja. And whiskey. Go. Whiskey. Oke. Whiskey. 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 Good. Remnya dipakai, nah. Whiskey. Whiskey main di rumah. Whiskey, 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 tenang, Whiskey. Main di rumah karena cuaca kurang mendukung, mendung, guys. Whiskey, Whiskey, satu kali lagi, Whiskey. Whiskey. Whiskey, Whiskey. Bentar, Whiskey, Whiskey, ah, Whiskey, Whiskey, wah menghilang, Whiskey, jump, anti speed, lancar jaya. Oh ini oke, baju terbaru dari JFF, sangat keren banget, thank you JFF, ayam JFF, oke. Terima kasih sekali pokoknya sudah nonton YouTube channelnya. Jangan lupa di subscribe, pokoknya like and komentar. Jangan lupa juga belnya diaktifin, guys. Oke, terima kasih sekali.